Tapi ngomong masalah kondangan, ada cerita dari Ari Untung. Bapaknya itu udah mulai agak pikun gitu. Salaman ditempelin. Kalau dulu nggak masukin angpau, langsung masukin gitu, tempelin ke tangan si pengantinnya. Pas pulang nyampe rumah, kok amplop masih ada? Yang dikasih obat batuk. Bapaknya Ari Untung komedi. Tapi dia lucu banget yang dia cerita, dia mau boncengin ibunya ke pasar. Iya. Terus dia pergi deh. Malam kemudian bapaknya balik lagi. Ibu kamu hilang. Nggak tahu ibunya belum dibawa. Lupa.